after election ndinabwera pano ndikumadzudzula anthu amene akuchoka ku MCP kupita ku DPP. Ena amanena kuti ayi Bakili News TV wamba kukira anatuma ganyu ndikumandichita ataki. Lero tazona toka Minister of State Alfred Gangata wabwera poyera ndikunena kuti anthu achilendo asapezeke ku DPP. Choyambirira Mutharika alemekeze anthu amene anamenyera nkhondo imeneyi. Mukamvetsetsa bwino bwino mawu amenewa sakusiyana ndi amene tinayankhula wona kuti MCP khandwe MCP simunamenye nawo nkhondo imeneyi. Ayena amanena kuti ayi Bakili News TV akuchita ataki Alfred Gangata. Munthawi imeneyi Gangata analandira anthu ena kuchokera ku MCP Christian Mabanda ndi anzake. Now ndimafuna ndipereke malangizo kuchipani cha DPP. Bakili News TV yamenya nkhondo zinatenga mitundu kuyika banjanji kulimbana ndi Malawi Congress Party. Amene akubwera lero ndikumena kuti ayi ine ndo Bakili News TV unali kuti bongololo. Tikuchita advise aliyense amene akulengeza kuti ndino Bakili News TV bwera ndipoyera pangani video ikani background song anthu akhulupirire kuti ndiyo nda Bakili News TV osati ayi ine ndo Bakili News TV ine ndo Bakili News TV. Umboni kuti upite ku Sanje abu tuchitipa nkhotakota tumchinji aliyense amadziwa kanyimbo ka Bakili News TV. Panga video, very simple equation. Panga video usalimbane kupanga argument ine ndo Bakili News TV. By the way zaka zonse zinali kuti unamangidwa chifukwa cha Bakili News TV ndi chifukwa cha lisunabwere bwera mkhayi imeneyi kunena kuti ayi ineyo ndino Bakili News TV. Because as far as we know, we don't communicate with you. We don't communicate with you. You are not even our friend. Sikukudziwa. Mwina wa malumikizana nanu hafeki. Chifukwa siwe yoyamba kumangidwa ndi Bakili News TV. Anthu kwana 4 anamangidwa ndi Bakili News TV. Awiri odziwika bwino. Mozi Nyamata kwenye chai. Atamangidwa ndinabwera pano ndikulankhula. Koma Nyamata amene sikukudziwa. Chimodzimodzi iweyo utamangidwa ndinabwera pano ndikuyankhula. Sikukudziwanso. Oyamba kumangidwa anali Nyamata kumangochi. Sitimawadziwa. Koma tinawateteza. Chifukwa Nyamata amene wakamangidwa chomwe chimachitika. Apolisi amasunga ku prison. Kudikira kuti aone kuti kodi Bakili News TV apanga post video. Ofuna kuwateteza ife timapanga video. Ozindikira kuti anthuwo they were not part of us. Ndiye iwo sabwere kuti ayi nditamangidwa ama video amatuluka. It was not even you. Timango kuthandiza. Funso lina limene Malawi akufunsa. Unali kuti bongolo. Chifukwa sungangobwera lero after election kuti ayi ndo Bakili News TV. Unali kuti bongolo. Ndamenya nkhondo imeneyi usana ndi usiku kugwirisa ntchito nzeru. Bakili News TV ndi nzeru. Sizi ndizongodzuka lero am a journalist. Ayi